ma le saofaiga. E ia i paga le paia maualuga o le tou aiga alii, i ou kele ma ou ku taulagi, faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, faamalo, malo foi le folau, ke o le lomatua. Ia, finagalo malie lau tofa le failauga po o oe foi e fofoga o le aso. O le a muamua atu le faiteu a le lomatua. E muamua ona ou faamalulu ma faamanuia atu i le paia o le tou aiga alii, le vaeatu le tuua le Malo, le usuia o le fono si o tatou tina. O le a foi se tou silasila mai, ua tuua e le tama o lenei aiga. Ua na o le lomatua ma le fanau. Ou te manatu foi, o le a faigofie a ta upu mulitalo. O lou oo mai, faigata tupai, lusi ma le fanau. Ne i tuufesili, pe i ai ea se aiga o si au tama. O le ala lea. Ae o le valaau paia a le Atua, e faia lava lana pule i lo outou soifua ma si ou nei ola. Ia faamaise atu le Atua i lou finagalo, faapea e nofo i alo ma le paia o le aiga alii. Ae malie, afegoa le paia o lo outou aiga alii. Ua ou le aapa i le toga, ona o le Tulafono a si au Ekalesia. Ae ou te manatu, o le tofa, faamatua, faiteu ma le fesoasoani, ua molimoli atu i ina aua le aso o se tatou tina. O le o lo o i totonu uma o le tiutusi, e molimoli atu i ina aua le peau faamavae o si o tatou tina. O le tupe e $12,000. O le upu a le loomatua, manuia tele faigamalaga a si o tatou tina le ola e faavavau, saunia e le Atua mo i tatou. Manuia tele le paia o sao o le tou aiga, ae ola le loomatua i le alofa o le Atua. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Malo le saunoa ia te tina matua. Lea ua faafofoga atu sao o le aiga aemaise o lenei itu o le tatou aiga i lou fofoga i lenei taeao. Faapea lea Aga, faafetai tele lava le faifanau, faafetai lou manatu mai ia Tupai ma Lusi ma le fanau, lea ua matietie ai vaavaai nei ia te oe le loomatua i lou susu mai ma tala mai aao. Faapea lea Safetala Mutalo i lenei vaega o le taeao, faafetai lava, na le loto faafetai ia te oe le loomatua, ua e le silasila i se isi vaega pei ona e talanoa mai, ia a lea ua e susu mai lava ona o lou manatu lava ia Tupai lea. E ui lava ina faalogogata Tupai ia te oe le loomatua, ia a lea ua e susu mai ma tala mai ou aao, matietie ai lenei aso. Faapea lea Aga, alo maia o le a matou taumafai atu, leaga e faigata le susu mai ma tala mai aao. O le faatamalii lea o le faiteu ia te oe le loomatua, faafetai lava le agalelei, faafetai le alofa ia Lusi ma le fanau. Le amuamu lea ua fou atu. O lou suakauti o le pusa pisupu. O le ufikai lea aga e $100, faatamalii na. Ia, la taumafai atu le faaaloalo le aiga ua alu susu mai ma tala mai aao. Faatamalii lea ia te oe le loomatua ma lena itu o le tatou aiga. Ia, o le a mamusa le utou atu. Aga o le suatai mo oe tinā i lenei taeao, o le manupapalagi. Aga, ia o le faaoso lea o le faiteu, 10 pusa apa, 5 pusa pisupo. Ia ma pusa tuna e tolu. O lau tofa lea, Kelesa. Pe pe ke saunoa mai a Sakoga, ia o le aganuu a matou i Samoa nei. Afai o saiga ia, a o le Samoa lea i le tofa lea i lau susuga Kelesa. Ia, o lou faaoso i Tumua, Aga po o lau Afioga Kelesa, 50 pusa apa, 30 pusa pisupo, ia ma le 20 tuna. Kai faaaloalo, kai fakumalii. Tuu i lalo. Tuu i lalo. Tuu i lalo. O lou pasese i Tumua Aga, e 6,000 kālā. Ia, alu ai lava se matou faamatalaga Aga, i vaega o le taeao. Ia, o le a sau silasila foi i le taumafaiga sao ia ma le gagifo le aiga. Ia, malie lou finagalo, pau o le foai a le Alii. Ia, a toe taliu le uto, ia, e i ai le agalelei o le Atua i le faigamalaga o le loomatua. Tumua, tapuai foi ia sao nei ma lenei itu o le aiga. Ia, tatou feiloai atili i luma. Ia, manuia lenei afiafi ma lenei taeao fou. Lea la fou atu lau taumafataga. Ia, ua talo ma ou talia le malo le keu faatupu ma le keu faatamalii. Ua ou talia, ae paga lea, fai foi o i ina, a o i inei. Le alofa e le uma, ua si au fanau atoa le tausaga o nonofo i inei e vaai keva i lona faatafa gasegase. Ona ou faapea lea, o pusa pisupo, pusa tuna, pusa apa, o le a tea atu e fai ai le aso o si ou uso. Ua ua atoa foi le vaiaso o ma mafuta, e lelei tele le ma mafutaga. Tea atu uma ia, ia fai ia lelei le aso si ou uso Keva. Aua ne i e masalosalo, o totonu o lou nei fatu, o lo o i ai le upu o le alofa faamaoni. Ou te le manao toe alu ma ave se mea, ae ua ou talosaga atu i lau tofa po o le fofoga o le aso, e tasi lava le mea e alu ma le loomatua saiga, e tala masinei ai lo outou faaaloalo faatupu ia te au. Ua na o le povi, o le a alu le loomatua saiga ma ave, ae tea atu uma ia fai ai le palapala malo mo outou. Lona lua tautalaga, o le ie, o le ie koga, faamolemole e i ai lou tofi o le lotu o tiakono, toe faafoi atu le ie e fai ai le aso o Keva. Ou te le alu ma le koga, faamolemole. A o le seleni paia o tou taulimaina mo au, ia tapuai mai a o le a taumafai atu. Ia, o le tofa a Vui, le sao o le aiga ia Vui Limou, e $300. Ia. Ia, o le tofa Vui Tamale, e $200. O le isi sao lea leaga o si loomatua e le iloa ia sao o le tou aiga. O Vui Lance lea e 300. Ia, o le $3,000 lea e fesoasoani atu ai i le peau faamavae o le loomatua. Mulitalo, e le mafai ona faagalo oe le toeaina i lou nei fatu, leaga o lea ua alu loomatua e tiai, ae tuu oe o le $1,000 lea, ia, mo lau tofa le failauga o lo o tu i le foe i lenei itula o le aso. Ia, o le seleni ua totoe, o le a pasese ai le loomatua i luga o le vaa i Upolu. Kai lava aga o lea ua faafofoga atu sa o le aiga ma lenei itu i lau faaaloalo maualuga. Ia faapea lea, leaga e te masani leaga e te tausi tupu. Faapea lea, o le a matou talia ma le agaga faaaloalo lau faatautaiga i lenei taeao. Ia ae faapea, le $1,000 lea aga, malie mai lou finagalo, le $1,000 lea e te pasese ai i le vaa, leaga e le o toe taugofie vaa e feoai i lenei taimi. Ae avatu le $1,000 lena e faalava ai lou pasese. Ia, ma tatou taumavae ai i lenei aso. Manuia le faigamalaga, manuia foi lenei itu o le tatou aiga. Ia, maloloina atu i le alofa o le Atua, faafetai. Faamalulu atu Mulitalo. O si loomatua Saina foi e le lava lana faa-Samoa, ae ua galo o le $500 lea e tea atu i le suafa o le tou aiga. O le 500, le isi 500 lea ua galo, o le lafo o Faleupolu, tou aiga alii. Ia, ua leai se isi au upu Mulitalo. Ia ua faalava le tootoo o le loomatua leaga e toe fia tulituli le vaa. Ia manuia tele le toe sauniga i lenei aso. Malo lava. Lava le 10, 20.